Telefon. S telefona je rane. Zato zvuči kod telefon. A na telefon se razno kažu. Obrnu se uloge i ja samo glumim da sam slab podzemlje ili država čiji će da bude grad. Poslovi su isti, mijenja se formacija, vaša reakcija, moja akcija. Ja te navodim da srljaš dalje i dalje. Danuti detalji u zamjenu za sitne pare. Staze su slave protkane krvlju i suzama. Nije badava moja koža, zato toliko puštala. Ko nosi slavu u gradu, inicijali što na stradu. Ko osim Boga smije sprovodit pravdu. Dželat ima dželata koji ga puši dželatu. Znaš li kurvo ko je u mome džematu? Da li priča puno ili te vodim krivom tragu? Ne moraš da skrivaš vagu, chill nek stoji ko uspomena na stara vremena. Poklon se ne vraća vragu, vrag se ne vraća s terena, uvijek je tu vrag koji ti je druga. Ti bi da varaš vraga, da li ti je mišić, mozak ili duša, snaga? Imaš li ortaka koji zna ortaka? Biće ispisana zato još jedna saga. Salon namještaja ne nosi dobitak. Što više namještaš, više ćeš ga primat. Neka tvoj diktafon snima, nikog to bolan danas ne zanima. Deepfake ako na računu bolan imaš, iskeširaj što hoćeš snima. Nekad smo bili samo djeca zelena, viđena kroz oči kretena koji samo umije oko da ti zatvori. Idu kornjače, al ne idu i pacovi. Sad je samo jedan što i bolan sprema. Milion je tema, još više šema, još više imena, još više problema. Kujice po ulicama kupi maskirani šinter, kornjače u podzemlju, a na vrhu stoji splinter, a na vrhu stoji splinter, a na vrhu stoji splinter i drži državu. Nećeš imat dežavu, ovakvu predstavu nisi bolan gledo nigdje. Brat broda brata za dodatne igre, na mojoj tastaturi su skrivene tipke. U šteku se uvijek čuvo najbitniji kliker. Poderi tiket jer sigurno si pao, ne jer si previše znao, nego mislio da znaš. Neko štima tekme, taj neko nisam ja. Neko je sudja, to je Allah, veličaj ga, samo on može da te spasi.